ということで、今日は、第9回のオンライン勉強会ということで、アメリカ連帯経済ネットワークのエミリー川野さんに、ごお願いしたいと思います。So, today, we are happy to have Emily Kawano as a speaker from US Solidarity Economy Network. So that floor is yours, please. Thank you. It's wonderful to be here. So I was going to paint a pretty big picture about what's going on in the US. So we can get into, sector by sector and co-ops and community land trusts and participatory budgeting and all this kind of stuff. Happy to talk about that. But I think the really significant thing in the US, and I would be very interested to see if there's a parallel in Japan, is that this is like a once in a lifetime, once in a generation opportunity to shift the narrative and really push for solidarity economy, or for people who don't use the solidarity economy terminology, push for system change, right? Post-capitalist system change. Like this comes around once in a generation, maybe not even that often. So there's this historic moment. ここまで訳しますと、今日は皆さんと、お話できて嬉しく思います。私たちはまず今のアメリカで何が起こっているかというと、大きな現状、全体像について、描きたいと思います。いろんな分野についてのお話もできますけれども、今、米国、そして日本でもそうだと思いますけど、起こっているということは、おそらく、人生で一度の機会で、それはどういう機会かというと、その社会的連帯経済を推進の推進に向けて社会を変えていくということですね。で、これは単にですね、社会を変え、連帯経済関係者の中で進めていくだけじゃなく、それまで連帯経済に興味を持たなかった人たちに対しても、だから今までの資本主義じゃもううまくいかないんだと説得できる、そういう状況にあるということです。Please go ahead. So I think some of the fractures and some of the undermining of the faith in capitalism came out of the 2008 financial, real estate, housing meltdown. But we were really not ready, right? Like people pushing for something different, transformative, solidarity economy, we really weren't ready for that moment. But that laid a ground sort of the foundation, right? And that's didn't completely go away, right? The faith in capitalism was shaken. People were a little bit more open to alternatives. ですから、こういった、資本主義が問題を抱えるようになったきっかけというのは、2008年の経済危機だったと思いますけど、ただその時点では私たちはまだそういう、社会を変える、準備ができていなかったわけですね。ただ、その中で少しずつ基盤を整えていくと、いろんな人たちがそのオルタナティブ代替案に興味を示すようになったわけです。So now, right, what started with there's a convergence of crises, right? And that's what's creating this opening, this historic moment. So I'm going to focus on 4. There probably are more, but the 4 that I'm going to focus on are COVID. You call it that, right? COVID. Black Lives Matter, climate change, and then Trump. ですから今、その危機が集まっている形になっていて、でその歴史的な状況が生まれているというわけですね。で、今日お話しするテーマとしては4つあるんですが、まずは、コロナウイルス、次はブラックライブズマター、黒人の命は大切だというやつですね。で、3つ目が気候変動、そして最後は、現在のトランプ大統領になります。So these things coming together are really creating this opening for a new narrative, a transformative narrative, a post-capitalist narrative, and we're pushing hard on trying to get that narrative out, right? That another world is possible, and what we need is, more cooperation, more
peer-to-peer, more DIY, etc. So we can talk about that more in detail later. But let me take this a little bit one by one, each of these four. こういう状況の中で、資本主義的なその言説が開かれていって、私たちはそれを推進していて、これにより新しい世界が、もう一つの世界が可能になるで、その世界では、もっと協力が進むように、必要になると思うんですが、さっき言った4つのテーマについて1つずつお話ししたいと思います。So first, let's look at COVID, right? I mean, obviously, everybody knows that it's a scandal, it's a tragedy in the United States. The flip side of that is that what COVID revealed are the fractures and the failures of capitalism. And many people are articulating it in those terms, right? They're really pointing to the economy, the way our economy works, as why we were unprepared, and why, you know, we have more cases than anywhere else, more deaths than anywhere else. But also the response, even though it's been tragic in many ways, also has revealed that many things that seemed impossible 8 months ago now seem like part of the solution. ということで、まずCOVID ですが、皆さんもご存知の通り、これは、非常に大きなスキャンダルで、米国においては、悲劇になっていますが、それと同時にですね、COVID が明らかにしたこととしましては、資本主義がそのものに欠陥があるということですね。で、米国がこのような、悲劇に、対応できる体制を持っていなかった。でそういう中で、なぜ米国ではこれだけ多くの感染例が出ているのかということを、私たちは疑問しているわけですね。ただ、そういった悲劇的な状況の中でも、以前だったらできないだろうと思っていたことが、現在は、可能になっているわで、そういうことがたくさんあるということです。So things that seemed impossible. So there's already been $2 trillion allocated to COVID relief. There's been $1,200 per adult handed out, with possibly more. There's, you know, all kinds of supports for small business, this, that, and the other problems, yes, but you know, whereas before conservatives would say there's no money, we have to cut the budget. Suddenly with COVID, what's revealed is there are resources there, if the will is there. ですから、その不可能だったことについて、例えば話すと、そのCOVID 対策の費用として2兆ドルですから、日本円で言えば200兆円を超える、膨大な金額が投入されているわけですね。あと、大人1人当たり1200ドルですから、日本円で言うと今13万円かぐらいになると思いますけれども、もうちょっとかな。そういった支援金が支給されたりするわけですね。それとか中小企業の。そういったことっていうのは、今までそれ以前の状況だったら、保守派がそういった、無駄遣いする金はない、だから予算はどんどん切り詰めないとっていう議論がずっと続いてたんですが、いざ、COVID が、蔓延するようになると、実際にはそういう、使える資源がたくさんあることが明らかになったわけです。So another example, like healthcare, universal healthcare, suddenly seems like there's a lot more support for that, right? Because some people are having to pay enormous sums for a COVID test, even though they're supposed to be free. So this has created more of a groundswell of support for universal healthcare and Medicare for all. ですから、あとは、COVID の検査ですね、それとか治療とかを受ける人が、多額の費用を負担しなきゃいけなくなったわけですね。そうすると、やはり国民総保険、総医療というのが今、まだ米国ではないですけれども、そういったものに対する支援というのが今まではなかった。支持が今までは少なかったんですが、やはりそういった国民皆保険は必要だという議論がですね、米国でも、アメリカでも広がっているわけです。Just one more example, there is now
pretty widespread moratoriums on evictions, right? Because people are out of work, they can't pay their rent, but landlords are not allowed to evict people. Same with businesses. They can't be evicted. Yeah, it's state by state, but there are these widespread moratoriums on evictions. で、あとはもう一つは家賃を払えない人が今たくさん出てるんですけど、それはまあだから失業して、お金が払えない、家賃が払えない人っていうのは従来であれば、立ち退きしなきゃいけなかったわけですけど、そこで、モラトリアムが生まれてるわけですね。その COVID というその不可抗力のために、家賃が払えないのであれば許そうという。So in terms of the solidarity economy response to COVID, one, there's been a huge spontaneous organizing of mutual aid. So in my neck of the woods, there was like an immediate creation of a network and a website, and for offers and needs and coordinators and neighborhood pods, and it was huge. And this is going on all throughout the country. Sometimes it's married also with like time banking, but yeah, mutual aid is just like becomes just front and center as the way many of these communities are surviving. で、まず、社会的連帯経済がその COVID にどのように対応したかということですが、まずはやはり、自主的に生まれた巨大なその、相互支援のネットワークですね、そういうウェブサイトとかネットワークが、直ちに立ち上がって、それでいろんなニーズを、そのカバーして、で助け合う、仕組みが、まあ、タイムバンクとかも入りますけど、全米で広がって、それでコミュニティを、支えるようになったわけですね。And the mutual aid is increasingly being supported. So initially, I think it was a lot of individuals setting up mutual aid networks. More and more, there are organizations that are helping to support that, as well as foundations are channeling money to support mutual aid. で最初はこういった取り組みが本当にその自主的に個人レベルで生まれてたんですけれども、そういった相互支援がそういうのを束ねる組織とかが出たり、あるいは財団とかがそういう活動に対してお金を出したりするようになってきたわけです。Another opportunity, just to give you an example, are with schools going online. So many kindergarten through 12th graders are staying home, either completely or they're staying home for part of the week and they're learning remotely. Lots of parents are in a panic if they have to work and also take care of their kids at home and supervise their learning on the computer. It's really tough. So there is a conversation. There are initiatives to look at organizing childcare and education cooperatives, either with a paid caregiver or just like a mutual aid version where parents are taking turns providing the care and or educational support and supervision. であともう一つは、学校がだからオンラインになってしまったということで、子どもたちがその家で、勉強するようになったわけですけど、そうすると、親としてはその子どもを家で面倒を見てでその家でその子どもにいろいろ教えなきゃいけなくなってきたわけですよね。そういう状況を受けて、子どもたちそういう分野での、相互扶助とか、あるいはその子どもの、育児とか、育児とかあるいはその教育サポートとかをする、子育てあるいは教育協同組合とか立ち上がってきているということです。So at the same time, COVID is creating the conditions, or we're heading in for a recession. Even though Wall Street is doing relatively well, it's absolutely crazy. But right, a lot of businesses are going under. Small businesses are going under massive unemployment.
the economic fallout is going to is and will continue to be just massive. And this is creating an opening for people to think about livelihoods, not just jobs, that we can't necessarily depend as much on that paycheck from the job. We also have to figure out how to support ourselves and our communities through a whole host of relationships, right? Whether it's time banking, DIY, do it yourself, self-production, community production, cooperative exchange. So all these kind of creative ways that don't necessarily depend on a paycheck. People are thinking more about that. あともう一つの点として、私たちは米国ではアメリカでは、景気後退に、立ち向かってで、ウォール・ストリートの人はいろいろなことを言ってますけど、企業がたくさん潰れて、それで、雇用を失っているわけですね。そういう中で新しく生まれてくる、状況としましては、今までのように、仕事についてそれ給料を毎月もらってみたいな、形のライフスタイル、資本主義的なライフスタイルがもはや成り立たない中で、どうやってお互いに助けていくかで、どうやってその生活の基盤を、成り立たせていくかということで、そのタイムバンクとか、交換市とかそういったのをとにかくそのクリエイティブな方法で、運営していく必要に、迫られていっているで、そういうことを今やってるわけです。So I'm going to pivot from COVID to the Black Lives Matter, or we also talk about these as uprisings for racial justice. So it sounds like y'all are pretty familiar with the situation here, right? Sustained protests, against police brutality, against racism in general, and the intersection. So huge upheaval, sustained upheaval and protests throughout the country in almost all the major cities for months now, right? So this is really also a game changer. And the link to solidarity economy is the demand to defund the police is often paired with investing in the community. And there is at least a growing component where they're saying, let's invest in different, like not business as usual. Let's invest in solidarity economy, co-ops, community land trusts, talking about de-commodifying land and housing. So these are starting to really get joined up, right? Black Lives Matter, uprisings for racial justice, and solidarity economy. Okay. で、2つ目はブラック・ライブズ・マター、黒人の命が大切だという、皆さんもこの運動そのものについてはご存知だと思いますし、もう全米のほぼすべての町でですね、警察の、狼藉とか、あるいは人種差別に反対する、反乱がですね、もう数ヶ月にわたって米国全体に広がっているわけですけど、これがじゃあ連帯経済とどうつながるかについてお話ししますと、とにかく、警察にその地域の警察に、警察官を雇うお金があるんだったら、それでその代わりに地域に投資しろ。それも、普通の、中小企業だけじゃなくて、例えばランドトラストから、地域で、土地を共有したりとか、あるいはその、協同組合とか、そういった連帯経済の担い手に投資してくれというですね、そういう、動きが、始まっているわけです。Also on the climate change was the third crisis that I mentioned. I mean, this is obviously ongoing, but the fires on the West Coast are also really there have been many climate events that have been eye-openers, but right now this is just like unprecedented, huge
fires, firestorms, creating their own weather patterns in California, Oregon, and Washington. でその気候変動と、あと、最近、ここ数週間ですかね、西海岸、カリフォルニア、オレゴンとかワシントン州とかではですね、もう本当に想像を絶する規模の、今までにない、大規模な、火事がですね、山火事がですね、西海岸全体で起きているわけですね。So the connect with solidarity economy, one, there have been some very strong solidarity economy responses to disaster relief. Certainly with different hurricanes, that kind of flooding, right? There have often been local responses that have been better, I would venture to say, than the official, state or federal emergency relief. で連帯経済との関係でこういった、気候変動がどういう影響があるかと言いますと、例えばハリケーンが強力化して、被害を大きな被害を起こしますけど、そういったときに政府とかの、支援を待つんではなくて、地元の人たちが自分たちで救済とか復興支援とかをやっていく、そういう動きが出始めているわけですね。I think the larger impact is that as people become more and more concerned about climate change, they're also realizing that this profit-driven, blind growth model of capitalism is really at odds, fundamentally, with sustainability. So people are starting to question business as usual with climate change. Like, we can't keep doing what we're doing if we're going to survive. As the human race on this planet. ですから、こういった気候変動がどのような大きな影響を与えているかというと、そういった問題に、みんな、気にするようになると、持続可能性の面で、利益だけを考えて環境の持続性を考えないその資本主義っていうのが、正しいものかどうかという点に対して、だから資本主義に対してみんな疑問をつけ始めているということです。So then the fourth thing that's contributing to this convergence of crises is Trump. So what's at stake? Really, I don't know what the coverage is over there. I assume it's probably similar, right? But it's being talked about in the United States as a fundamental threat to our democracy. It's being talked about as a coup d'etat, right? Overthrow of the government. Certainly, Trump is so free with his lies that really the concept of truth is at risk. He's undermined any faith in science. It's built on hate, white supremacy, anti-immigrant sentiments. All of that is on the uptick. And also, obviously, right, an attack on the environment, right? Just giving businesses free rein. So huge stakes, huge, really unprecedented stakes with this election. I do think that that there's a move towards unification and a common front from anywhere from sort of liberal to progressives. That's a good thing. Some of the, there is also a Republican, hopefully a growing group of Republicans that are organizing against Trump and talking about these same things: threat to democracy, truth, science, and hatred. So, yeah, the sense of urgency is so palpable.
で、最後のその、テーマ、ご存知の通りトランプで、日本でどのように、トランプについて報道されているか私はちょっと存じ上げませんけれども、おそらく、こちら日本、こちらアメリカではですね、トランプは、とにかく、民主主義に対する危機であり、クーデターを起こした張本人であり、で彼がその嘘とか、あるいはその、憎悪、憎しみ、あと疑似科学、だから、嘘の科学とか、あるいは反移民とか、そういった感情とか、あるいは、環境、保護に対する攻撃とか、そういうようなことを続けているわけですね。で、その一方で企業活動だけは、自由にやらせまくっているという。ですから今回の、今年の大統領選挙はこの辺りが、最大の焦点になってまして、でリベラルとかその、プログレッシブだから、進歩的な人たちの間でもとにかくトランプを倒さなければという、共通の理解ができているわけで、これは、民主党だけではなく、共和党員の中からもその、トランプに対抗す、反対する人がたくさん出ているわけですね。で彼ら共和党側からしてもトランプというのはだからその、憎しみとかあるいは疑似科学とか、反環境保護とかそういうような、問題ばかりを突きつける人間だということで、とにかくトランプに対して、共同戦線を張らなければという意識があるわけです。So you take the convergence of these four crises, and you are seeing, as I said in the beginning, this overall crumbling of faith in business as usual. Sometimes it's named as capitalism, but in any case, even if people don't have that language, there is this feeling like this system is not working for most of us. And never mind the incompetency and the danger of the current administration. ですから、この4つのコンセプトですね。COVID、コロナ、ですからコロナウイルス、黒人の命は大切だ、ブラックライブズマター運動、気候変動と、そしてトランプという4つのその概念が集まると、で今の状況の中でその企業が、その倒産している中で、そういう難しい言葉は分からない人の中でも感覚的にですね、このままでは社会体制がうまくいかない、ほとんどの人にとってうまくいかないというそういう危機感があるわけですね。So in that context, I would say that there are a number of trends in solidarity economy that are up on the uptick or have an upward trend. So obviously I already touched on mutual aid, huge explosion of mutual aid. There's also a big focus on co-op conversions, right? We talk about the silver tsunami. So lots of small businesses are owned by baby boomers who are approaching retirement, and they don't necessarily have a plan for business succession. So there's an opportunity to offer the model of selling your business to your workers. So there's huge emphasis among co-op developers, as well as funders, right? There was one foundation that gave over $1 million to some co-op support organizations for co-op conversions. で、このような状況の中で、私としては、そういった社会的連帯経済を推進する、流れがいくつかいろいろあると思います。で、その中でも、相互協力ですが、あと、米国での大きな焦点は、その協同組合への組織転換、これはどういうことかというと、日本と同じくアメリカにも団塊の世代、ベビーブーマーっていうのがいますけど、彼らが今、引退する年代に
差し掛かってて、で会社を継がせる人がいないケースも多いんですね。でそうであれば、長年、苦労を共にしてきた、従業員にその会社を売り渡してで自分が、経営から引退しても、その従業員が経営を引き継げるようにしようという、そういうのがあり、でそういう動きを支援する、協同組合があるんですが、その協同組合にある財団が100万ドルですから1億円以上、寄付したりとか、そういうこともあるようです。Worker co-ops are also increasingly being leveraged by a number of cities as part of an inclusive economic development strategy. So many cities are allocating funding. Some cities are actually hiring co-op developers. There are various ways in which co-ops are seen as a way for folks that don't have a lot of resources to come together to collectively be able to start a business. So that's very interesting to see. あと労働者協同組合についてもいろんな町で包括的な、包摂的な、だから、受け入れる、人を受け入れる経済戦略として、活用されてまして、ですから市役所とかがそういった資金を配分したり、あるいは協同組合の開発、推進者を雇ったりしているわけですね。これにより、特に資源に恵まれているわけではない人たちが自分たちの事業を設立できるように支援しているわけです。Thinking also about as solidarity economy trends, there is an increased interest in community land trust. Do you know that term? Can you elaborate, because that kind of concept isn't popular in Japan? Okay. Community land trust is where a trust, right? So it would be, a trust would have their rules, their bylaws, and it would say, for an example, this land needs to be held forever in order to support affordable housing. So a trust has the bylaws setting like the purpose of the trust. It's run by a board. And the trust, just to take an example, would raise money to build housing. And because they're able to raise money through grants and this, that, and the other, they're able to sell that house for below market rates to somebody who needs affordable housing. In return, so it's also cheaper because the person or the family is buying only the house, not the land. And the land is rented for something like $1 a year. In return, the family has to agree to, if they move and they sell the house, they have to agree to sell it at just a small markup. They can build some equity and they can recoup, they can get back any of their investments in the house. But if the real estate market has just boomed and their house on the market is worth 3 times as much, they cannot do that. So community land trusts are a way of developing permanently affordable housing. だから、このコミュニティランドトラストというシステムは、日本にはないのでちょっと説明、してもらいましたけれども、例えばですね、その低所得者向けに、安い値段で、入居できる、住宅を提供する、トラストというグループがあるわけですね。で、このトラスト自体がその土地を持ち、その土地の上にある建物については、安い値段で、割安価格で住むことになる人が、買うんですが、そのトラスト自体はさっき、その理事会が運営して、でトラストがそういう家を建設して、それを、本当に、割安の価格で、家を販売するんですが、その時に、その家にもう住まないから別のところに
移りたいからと家を売りたいという人は家を売ってはいいんです。売ることは認められてるんですけれども、そんな、一定価格以上でその、家を、売りに出すことは禁止されているわけですね。あくまでもで、だからその今、不動産バブルとかが起きてて、例えば、住宅価格が2倍、3倍になってるから、その市場価格に合わせてこの家も高く売るみたいなことは許されていない、そういうわけで、そういう形によって価格、だから住宅の値段を安く抑えて、で、より多くの人たちが家を持てるようにしようという、そういう運動なわけです。So I will just mention that community land trusts are also about decommodification, if that's a term that makes sense, right? Taking something that's just to be sold, right? And sometimes sold and gambled on, right? To make money, right? Housing, you flip your house to make money. It takes it out of that market. It takes it out of that speculative market, right? And preserves affordability. So we talk about how it supports decommodification. ですから、ここで大切なのは、その地域のランドトラストがやっていることは、非商品化、土地の非商品化、つまり、土地を、安く買って高く売るみたいな、その投機的なギャンブル、そういうことを、禁じるわけ、そういうことができないようにしていくわけですね。I'll just mention a few other things that are gaining a lot more attention and support. So interest in guaranteed basic income, participatory, you all know what participatory budgeting is, yeah? You know participatory budgeting? I personally know much more, quite well about that topic. It's not in Japan, you don't have it in Japan? No, I can imagine, but I don't know. Personally, I know, yeah. Okay, should I say what it is? Well, perhaps I can add if you want. Sure, go ahead. で、他、関連するテーマとしましては、まずベーシックインカム。これについては日本でもかなり話題になっているので、もう説明は不要かと思いますが、あと、市民参加型予算編成。これについてはですね、多分日本ではほとんど話題になってないと思うので説明しますと、例えば、京都市にお住まいの人であれば、京都市の予算っていうのは、本来であれば京都市民全員の予算なわけですよね。だからそれを、市議会で議員が、議論するだけではなくて、一般市民が直接その京都市の予算について、の使い方について、口を出してで自分たちで決めることができるようにしようということで、これはブラジルの一番南のポルトアレグレという町で、30年ぐらい前に始まった運動なんですが、これについては、私が個人的にその詳しい人とか知っているので、ご関心があれば私に連絡してもらえればいろいろお伝えできますけれども。Actually, I know a Portuguese guy who is really promoting participatory budget. So I'm quite familiar with the picture. Yeah, so, there's growth. I'd say overall, there's a growing interest. And so a growing interest in solidarity economy practices, partly because of the crumbling faith in business as usual. But partly because in many communities, there's a desperation and there's, in order to survive, historically, there's always been a turn towards solidarity economy practices. That's how people survive. That's how low-income people, poor people survive, is through cooperation. So that's what we're seeing right now. そういう形で、社会的連帯経済の実践に対する関心がですね、今、盛んになってるんです、高まってるわけですけど、これは通常の企業が、今までの企業が立ち行かなくなっている、あとはいろんな地域社会でやはり今、この状況ではいけないという絶望感があるわけですが、ただ、そういった困った人たちの間での相互協力というのは、アメリカの歴史を見ても、どこでもあったわけなので、それを思い出す感じなわけですね。
So I'll wrap up with just talking a little bit about solidarity economy organizations and networks, just to give you a sense. So on a national level, there's the U.S. Solidarity Economy Network, and we're all volunteer. We have no staff, we have almost no budget, but we try just to connect up the solidarity economy in the United States as well as connect it to the international with REPES. で今、最後にその連帯経済のネットワークについてちょっと、簡単にお話ししますと、アメリカ全国レベルでいうと US10 というのが、アメリカ連帯経済ネットワークというのがありまして、私たちは全員ボランティアで、有給職員はいなくて、はっきり言ってほとんど予算はありませんが、アメリカ各地の連帯経済の事例に加え、をつないだり、あるいはそのリペスを通じて国際的にアメリカ以外の国ともつながったりしているわけです。I would say we have a counterpart that is so the New Economy Coalition. They are more of a traditional organization. They have a budget. They have staff. They recently have made a pivot from saying New Economy, which includes everything from solidarity economy all the way over to let's reform capitalism, which is not solidarity economy, right? So their tent would have included that whole spectrum. And now they are saying they are only a solidarity economy organization. So that's interesting. We work together, but that's an interesting shift for them. であともう一つ面白いこととして最近起こっているのが、ニューエコノミーコアリションという、パートナーの組織がいるんですが、そこはもともと伝統的な、組織で、予算とか、職員がいるようなところで、その連帯経済みたいなそのオルタナティブなところから、ちょっと資本主義を、改革するような、のまで幅広くやってたんですが、今の時代になると彼らはだからもう連帯経済だけに取り組むんだという、そういう、論調を変え始めているわけですね。So that's national. On a local level, there are more and more local networks or organizations that are explicitly using a solidarity economy framework. They talk about solidarity economy. So maybe you all know Cooperation Jackson. They've become quite well known. Do other folks know Cooperation Jackson? No. So it's just Cooperation Jackson is a great example because so they're Jackson, Mississippi, so the heart of the South, the heart of the Black Belt in the South. You know, very famous and infamous in terms of civil rights struggles. So this is an organization that is explicitly building solidarity economy, and they're marrying it to a political electoral strategy, a local political electoral strategy, and they're doing the grassroots organizing, right? So these are like three spheres that we talk about as resist and build. So the build is solidarity economy, and the resist is both the electoral strategy and the grassroots strategy. So they're really doing all three. And Cooperation Jackson in particular is really framing it in terms of Black liberation. Not only, right, they see their analysis is that Black liberation will benefit everybody, but that's their lens. そういう先ほど申しましたのがアメリカ全国レベルの話で、あとそれに加えてもちろんその全米各地でいろんな団体がその社会的連帯経済という枠組みをはっきり明言した形で使って、それでいろんなことをやってるんですが、その中でちょっと面白い例としてコーポレーション・ジャクソンという例をお話ししたいと思います。これはブラックベルト、アメリカの中でも黒人が多く住んでいる地域の中にある
ミシシッピのジャクソン市で、ある団体なんですけれども、ご存知の通り、そこで市民権運動ですね、黒人の、そういうのが、その歴史がありまして、でそこで連帯経済を地域の選挙活動とか、あるいは草の根活動と合わせて、ですからまず一方ではその連帯経済の事例を作り、次にその連帯経済とかに、あるいは黒人解放運動に理解のある政治家を当選させるための運動、そしてもう一つで、3つ目は地域社会、自体をエンパワーする、そういう3つが、集まることにより、だから黒人の解放というのは黒人だけを解放するわけじゃなくて、あらゆる人を解放するんだという、そういう枠組みを今作ってるわけですね。Cooperation Jackson is inspiring similar organizing in other cities. So there are other cooperation this, cooperation that. There's a cooperation Humboldt in California that definitely is trying to marry these 3 spheres of work. And there's some others as well that aren't necessarily building on the Cooperation Jackson model. But just are as a local organization, they're explicitly pursuing the organizing solidarity economy. I'll mention just a couple other things. In Massachusetts, we have started up the first statewide solidarity economy network. So it's just called MassSEN, Massachusetts Solidarity Economy Network. We're still very young. Let's see, we're formally just a little over a year old, all volunteer. So there's a lot of exciting stuff going on, but yeah, it's still all volunteer work, and hopefully, we're trying to piggyback and connect up work that's already going on and just connect it up, bring in a stronger solidarity economy frame, and hopefully it'll be beneficial for all parties concerned. I'll mention one other, hopefully you don't mind, Miguel. So this gets back to Yasu's question about are there efforts to build on a larger scale and sort of industrial manufacturing? So I am not quite sure about manufacturing. It's a little tough. I think there is that that effort, but what I will say is that there is more and more, there's increasing interest in bringing together unions and co-ops. And so there's a number of unions that are getting on board, and hopefully, right? Because they still, even though unions in the United States are getting weaker and weaker, they still have a lot of resources. And if they could put any resources towards co-op development, or, in terms of staff or funding, historically they have, unions and co-ops grew out of the same crucible. And then they diverged, and now we see them kind of coming back together. So that's very interesting as well, and exciting. And so if we are going to see some sectors growing at scale, hopefully it will be with the support of unions. ちょっと話がなりましたが、でコーポレーション・ジャクソンの取り組みは非常に面白いので、他の町でもですね、これに触発されて似たような動きが起こっています。例えばカリフォルニアでもその3つのコンセプトをつないでやってるんですが、完全にそのコーポレート・ジャクソンと同じ形でやってるわけではないようです。で、こちらマサチューセッツ州では私たちはそのマッセンですね。だからアメリカ全国のネットワークが、US 線であればマサチューセッツのネットワークはマッセンになるんですけど、これを、昨年作りまして、で、みんなボランティアでやってますが、いろいろ面白いことはやってますが、まだまだ、小さな団体で、
その州内のいろんな取り組みを集めて、つなぎ合わせているところです。あと、ここで安さんの質問にちょっとお答えしたいと思いますが、その製造業分野での協同組合を作る取り組みについてはというのは確かに難しい質問でありますが、今、米国で起こっている面白い動きとしては、労働組合と連帯、協同組合を、つなぎ合わ結びつける、取り組みなわけですね。で、今、その組合、労働組合の関係者がたくさん、連帯経済の方に参加してまして、でこれがうまくいけばと思っていますが、一方で労働組合というのは、その右肩下がり、だから、組合員数が減ったりとかして、いるような状況ですが、その一方で、社会的連帯経済に向けて使える、いろんな資源を持っているわけで、ですからいろんな理由があってお互いその別々の道を行ったんですが、この危機をきっかけとしてその共同、連帯経済と、労働組合がですねお互い、もう一回ですね再開するようになった、合流するようになってきているわけです。ということで、もう私の話としては、このようなところでということで、皆さん質問なり意見とかがあれば、英語でも日本語でもよろしいので、私が受け付けたいと思いますが。I've already asked, so I was kind of waiting. Okay, so yes, please. Oh no, I didn't want to sort of. If other people have other questions, I mean, I don't. I've already suggested some topics already, so. 他の人が何かあれば。Okay, if there's no one's asking, okay, okay, I understand that. So the industrial area, it's still not that. I don't know. I think it's not just the United States or Japan, or because I've been asking similar questions in Europe as well, and there was this what is this university course, platform cooperativism course a few months ago, and through that experience, I was able to talk to folks who are either directly from Mondragon or have something to do with Mondragon, and I asked them so many times, so are there IT cooperatives for big organizations like Mondragon? And there seems to be none. So I think it's I'm really looking forward to see what kind of development we will have. The Mondragon kind of organization, my understanding is that even that doesn't exist in the US yet. So interesting. There are a few of us that are trying to develop, not just be a co-op developer, like let's support this single co-op to launch and then that one, but we're trying to build a network where the co-op businesses and the umbrella organization or the nonprofit are connected to each other and provide mutual support. So my day job, the solidarity economy work is volunteer for me, but my day job is I'm the co-director of Wellspring Cooperative. So we're located in Springfield, Massachusetts. It's the third largest city in Massachusetts, and we're building this network of worker co-ops in Springfield's struggling communities. Stop there.
ここまで訳しますと、まず、安さんの方で、確かにその、製造業関係の協同組合っていうのは確か、作るのは難しいだろう。で、今回のアメリカとか日本ではないですが、ヨーロッパではプラットフォーム協同組合っていう概念があって、それで数ヶ月前に、安さんが、モンドラゴンの協同組合の人と話す機会があって、で、モンドラゴンの中でその IT 協同組合はないかって質問したところ、なさそうだという話になりました。で、そういう話をしてたところ、エミリーさんの方で、アメリカでやってることはその、いろんな協同組合の立ち上げと、その、協同組合に加えて、例えば NPO とかそういったのが、つながる、ネットワークですね、そういったのを、作っていこうと。だから、モンドラゴンという大きなグループを作るんではなくて、ネットワークの中でいろんな法人格としては別々の団体が、ネットワークを作っていくということです。で、私自体の日頃の仕事としては、その共同組合のその調整役で、マサチューセッツのスプリングフィールドというところに住んでまして、マサチューセッツ州内で3番目に大きい町なんですが、ここで、労働者協同組合を、調整すべくいろいろ努力を行っているというところです。So we're working with 3 other co-op developers throughout the country that are also trying to build a network. So this is a big strength of Mondragon, is that all the businesses in Mondragon are connected to each other, and they provide mutual support. So for example, during the 2008 meltdown, when unfortunately, the original co-op failed, the only one that failed, I think a good 50% of the workers found employment in other Mondragon co-ops, and the rest were able to access very, very generous unemployment benefits. They really were taken care of. Yeah, for Gore, yeah, I know, yeah. Too bad. Yeah. で、私たちはその線はの方では、他3つ別の、協同組合と一緒に協力して、その全米ネットワークを作ろうとしているわけですね。で、モンドラゴンについての強みというのは、そのいろんな協同組合がその、密接につながっているということで、例えば2008年に、経済危機が起こったときに、モンドラゴンの、創業時の、共同組合ともいえる、ファゴールという団体が、ファゴールという組合が、倒産したんですけれども、この元従業員のうち半分は、そのモンドラゴン、グループ内の他の組合で、仕事を再就職することができて、で残り5割もちゃんとその失業手当を受けられるようになったということで、その共同組合の倒産によるその悪影響を最小限に抑えられたわけですね。So that idea of helping co-ops develop but keeping them in a network, we have Wellspring is partnering with 3 other co-op developers that we all share that vision of creating a network. So co-op Cincy, so in Cincinnati, Ohio, they actually have a partnership with Mondragon USA. And they're also a union co-op, right? So they have also a partnership with unions. So they're a partner, and Cooperation Jackson is a partner, and a new co-op developer called Cooperación Santa Ana in California is a partner. So these 4 co-op developers, all of us are committed to developing a network of mutually supportive cooperatives like Mondragon. And we all have a social justice, economic justice lens. So we're particularly interested in developing cooperatives to provide jobs for in struggling communities. Okay. ということで、その、共同組合を開発、
作って、でその間でその、相互協力のネットワークを作るというアイデアについてですけれども、私たちはその3つの別のその協同組合、の、推進役とですね協力してまして、で私たちは全員その、ネットワークを作るというビジョンは共有しているわけです。でその一つの例としてはコープシンシナチ、オハイオ州のシンシナチですけど、ここはですね、米国、モンダラゴン、アメリカと、提携してまして、あと労働組合とも提携しています。で、その次にコーポレーション、ジャクソン、これも、についてもお話ししましたけど、こちらも、私たちの重要なパートナーであり、あと、スペイン語の名前になりましたコルポラシオン・サンターナっていうのが、カリフォルニアにあるようで、ここも、私たちの、の重要な、パートナーになっています。で、こういったところがモンドラゴンタイプの共同組合を作ろうと画策してまし、頑張ってまして、で社会的正義とかその社会的、経済的正義とかについて取り組んでおりまして、で特にその、弱い立場の人たちに雇用を提供しようとしているわけです。So what we're working on is trying to build a national co-op, a national childcare co-op. So this is building on a pilot at Co-op Cincy. It's small scale care share circles, 3 to 5 families sharing a paid caregiver. Care is provided in the home, and that saves enough money that they can pay the care provider a living wage plus benefits while keeping the child care affordable for the families. で今その私たちが取り組んでいるのは全米でのその子育て協同組合のプロジェクトですね。これはでそのシンシナチの、協同組合のモデルに、基づいてるんですけれども、3家族から5家族ぐらいの小さな単位でその、子どもの面倒を見てくれる、人を雇うということで、それで誰かの自宅とかで、にまとめてその子どもの面倒を見るということで、費用を抑える一方、ただ働く人にはちゃんとした額の給料を払わなきゃいけないので、だから、労働者にちゃんとした給料を払う一方、その労働者に払うその各家族も、比較的割安でそのサービスを利用できるという、そういう両方のメリットを考えたシステムです。So it would be a hybrid co-op. It would be co-owned by the workers and the parents. でこれは協同組合の中でも複合型でですから、協同組合は、労働者とその、利用者である親がですね、両方がその保有する形になるわけです。And then, as I mentioned, with COVID and many parents having to with many kids at home doing their schooling at home, we are also exploring an unpaid model, right, where the care is provided by the parents and they're taking turns. あと、先ほども申しましたように、子供が、子供を、自宅で面倒を見なきゃいけなくなったという状況で、お金が介在しない形での、その子育てですね、育児ということで、だから何人かの親が、その順番で交代に、面倒を見る、そういうシステムも考えております。As far as I know, this is maybe the first in the US, the first national worker co-op in the country. Possibly you could count Equal Exchange, which is a fair trade coffee cooperative, and they have branches here and there. But this is a pretty different model, right, where there are 4 co-op developers, all separate organization, and we're coming together to try to build something, more at scale that's replicable.
でそういった、子育て協同組合は、おそらく米国でもアメリカでも初めてのワーカー、労働者協同組合の事例になると思いますけれども、もしかしたらフェアトレードのそのコーヒーショップも入るかもしれませんが、そこで、いろんな協同組合の推進役とさまざまな団体が集まって、アメリカの他の地域でも、展開可能なモデルを今作っているわけです。ということで、よろしいでしょうか。Oh, thank you. If I may, when you were explaining, I couldn't stop but thinking. I'm sorry if you're hearing this rain noise. I'm sorry. It's starting to rain. So I'm in the shed. I listened to the Professor Richard Wolff all the time, and one of the things that I don't know if it's fair to say idealized, maybe this is really true, is this. Evidently, there was this period in the United States, maybe 1930s or something, where there were socialist parties, communist parties, God forbid, that were quite effective in bringing about the unemployment insurance unimaginable at the time under the leadership of the what's his name, the then president. Now, is that fair to describe it as that was the time in the United States when these things were happening? How does it really compare to today's America, the situation of Corona and then all of these crises that you mentioned? Yeah, so that's so interesting. So I studied with Rick Wolff. Okay. Yeah. Okay. I learned my Marxism from him. But anyway, yeah, it's true. You know that legacy is the socialist and communist parties pushed really hard for things like, yeah, all those social programs, right? And it got stolen by the mainstream. So FDR, Franklin Delano Roosevelt, is really the person that brought those programs into being under his administration. But it was completely co-opted. Like, he admitted that he was taking all these things from, socialist communist parties and then just adapted it to a capitalist agenda. They did it because they were afraid of communism. They did it to save capitalism. And I'd say it worked, right? Right? I mean, people were so desperate, sort of through the Great Depression. People were so desperate, there was so much unrest. There was a real fear that capitalism was endangered. And so they created these programs to pacify people. And so it's really important when we're pushing for a solidarity economy agenda that we maintain the big picture, the long-term vision that we're trying to push beyond capitalism, because otherwise it'll just get absorbed into capitalism and say, see, capitalism has a heart, it's all about, caring capitalism. Yeah, it'll completely get co-opted. If we don't have a clear-eyed vision of where we're going, if we don't have a clear-eyed analysis of what is capitalism and what is post-capitalism, that's the lesson. That is the lesson from those years. ということで、今の質問ですけど、ヤスさんの話では、その1930年代に、その社会党とか、共産党とかがアメリカでも、活発で、さまざまな社会的政策がですね、実施されたわけですね。で、その時代と比べて今のアメリカはどんな感じかという質問だったんですけれども、そうですね、確かにその時代、1930年代のそういった社会党とか共産党が作った社会的プログラムというのは、の遺産はあるんですけど、そういった政策というのはメインストリームだから民主党とか共和党とかの政治家に、盗まれてしまったわけですね。ただ彼ら自体もそういった政策をそういった社会党とか共産党の人間からもらったということを認識してまして、であくまでもその当時ですから冷戦の中で
で、そのアメリカが、資本主義を守るためにそういった、政策を、だから修正資本主義をやっていったという話だったわけです。でだから当時はもうそのなんて言ったら、大恐慌の中でとにかく全米がその、絶望的な状況でその資本主義も危機にあると思われてたので、そういった状況を救うためにやってたんですが、そこで忘れてはならないのは、そういったですね、その最終的に資本主義をそのままにするための道具として、各種社会政策をやるのではなく、あくまでも資本主義を超えるポスト資本主義的な社会を作るためにのもっと大きなですね、グラウンドデザインが必要だということがその過去からの教訓として言えるのではないかということです。ということで、あと、今、はい、エミリーさんから、ありましたけど、もし、何かあれば、メアドをチャットウィンドウで書いてもらえれば、さっきの子育て協同組合の話について、詳細情報を英語ではありますが、詳細情報をお届けしますので、よければメアドをどうぞ。Right now, I'm telling them that people can leave their email if they want more information about the child care system. ということで、安さん以外の方、日本語でも構いませんので、質問とかご意見とかがあれば、せっかくの機会なので。すみません。はい、労働組合との連帯が進んでいるということでしたけど、教職員の組合との絡みはどうでしょうか。The question is easy. So you said about the partnership, more collaboration between unions and Solidarity Academy. But how about teachers, professors union? Oh. I'm trying to think. そうですね。So just a small correction. It's a union co-op collaboration, right? I wouldn't say that unions have quite embraced solidarity economy, right? So in terms of teachers unions, I have to say that solidarity economy is not strong in the universities. I don't know of any, well, I don't know of any programs in universities in the United States that are solidarity economy explicitly, right? I don't know of any. I mean, there's the odd course here and there, but there's no place that I know of that really has an emphasis on it. So, yeah, I don't feel like teachers' unions are particularly engaged or lift up solidarity economy, because in academia, there's growing body of work, and there's a growing number of professors that are familiar and are writing about solidarity economy, but it's just a drop in the bucket. It's not very strong. It's much stronger here in the grassroots. まず、最初にちょっと訂正したいと思いますけど、労働組合と協同組合の間の協力であり、労働組合と連帯経済の間の協力ではないということですね。で、その訂正をもとにして、教職員組合についてお話ししますと、はっきり言って、連帯経済は大学では、それほど、力を持っていないということを認めないといけないでしょう。で、大学において連帯経済に関するプログラムとかは、だから教育プログラムは、ないと言えますね。連帯経済というのを明らかに表現した形は。講座とかはあるかもしれませんけれども、もうそういったのに、やはりまだその強調が欠けている。で、学校の教
教員とかの中で連帯経済とかに対する知識を持つ人が確かに増えてはいるけど、まだまだそのあたりは、氷山の一角であり、十分な数がいるとは言えない、そういう形ですね。ありがとうございます。なんか私も日本でインクルーシブ教育を進める運動をしてるんですけど、アメリカの事情を聞いたときに、アメリカではインクルーシブ教育が進んでるけれども、それはその専門教育のためのコストをカットするために、身体などの障害がある子どもも、普通学級で学ぶような環境になっているという意味でのインクルーシブ教育なので、必ずしもそういう多様な個人を、尊重するというような意味でのインクルーシブ教育が進んでいるわけではないというふうに聞いていました。Well, thank you. So she's now focused on inclusive education for the handicapped kids, and so they heard that also in the U.S. You have inclusive education, but is ahead, is more ahead than in Japan, but with the aim of slashing educational costs to put such kind of handicapped kids in the same classroom as so-called ordinary kids without respecting their diversity. This is not my field. I do know that there are these IEPs, individualized education plans, that anybody with any kind of and I don't know if you're talking about physical disabilities, but certainly anybody with any kind of a learning disability or handicap can get this IEP. And so that is supposed to be, their tailored educational program. So if they need a teacher's aid or they need special this or that, it's in theory supposed to be provided. Yeah, it's not my field. My sense is, like, the people that I know who've had kids in an IEP, I think parents have to advocate for that and they have to stay on top of that. But if you have parents that have the wherewithal to advocate for their kids, it's not bad. And then some schools have the resources to provide those aids and all that additional stuff. And some are probably pretty hard pressed to do that. So I'm sorry, though, it's not my field. I don't know in great detail. エミリーさんの専門ではないので、この点についてはあまり詳しいことは言えません。私が知る限り、個別化された教育プラン IEP というのはあるみたいで、あとその障害についても身体障害か精神障害かについてちょっと私としては理解しが、分かりかねますけれども、そういった教育 IEP については、誰でも受けることができるということですね。で、個人別に作られた教育プログラムがあって、特別な教師からの支援とかも、得られるんですけれども、少なくとも理論上はですね。ただ、ここは私の専門ではないのでよく分かりません。ただ、私が感じるに IEP を子どもに IEP を使うIEP 教育を授けている人からすると、そんなに悪いものではない。で、学校によってそういうようなのが充実しているところもあれば、そうでもないところもあるでしょうが、私が言えるのはこのぐらいですね。ありがとうございます。他の方、何か質問とかご意見とかせっかくあれば、受け付けますが。
松田さん、とか、松田さん、ホームンギョン先生、あるいは、どうぞ。May I はい、どう speak? ぞ。Yeah, please. Thank you very much for your presentation. It was very interesting. And how about the, how can I say, 日本語でもどうぞ。そうですね。連帯経済の取り組みが地方政治とかに影響を及ぼしている事例とかがなんかそういう動き、ヨーロッパでは結構盛んに起こっていますが、フランスとかスペインとか一部で、アメリカのその二大政党制の中で、そういった連帯経済を政策に据えるような試みみたいなのはどのぐらいあるのかという質問です。Okay, so her question is, in Europe, you can find some countries where solidarity economy is affecting local or regional politics. But in the US, you can can you find some experiences, some cases in which local politics, local politics are really talking about solidarity economy? I don't know of any policies, local policies that are solidarity economy, but there are lots of policies that are sectoral, right? Like, so I mentioned there's a number of cities that are supporting worker cooperatives, and there are state and local policies around, that can support cooperatives. There's federal policy. There's a Main Street, what did they call it? Main Street Act. It's a federal policy that directs the small business administration to support co-op conversions. So selling out, owners selling to their workers. So there's a number of sectoral policies. There's, for example, in support of community land trusts. I'll give the example of housing co-ops. There's, say, in New Hampshire, there's a right of first refusal, which means that if you have trailer parks, manufactured homes, you have those. Anyway, they're like trailers that people live in, and there's often these parks, and there's a whole bunch of these trailers, and the park is owned by somebody. If that owner wants to sell that trailer park, they have to, in New Hampshire, they have to offer the residents the option to buy it before they can sell it to anybody else. This has led to many of those trailer parks or manufactured housing. Many of them have become resident owned. So it's a resident owned housing cooperative. So that there are many of those kind of policies, sector by sector. I don't know of any that are solidarity economy. So working on it, but yeah. ここまで訳しますと、連帯経済に属するいろんな分野、例えば、労働者協同組合とか、その企業の協同組合への転換ですね、先ほど話した創業者がもう引退するから、その従業員にその会社を売ろうとか、そういったような分野での支援政策というのは、
各地で、あるいはその協同組合の転換については、アメリカ連邦政府での、支援政策がありますが、ただ、連帯経済全体を推進するような、そういったビジョンは今のところないということですね。で、そのランドトラストに関連することとしては、ニューハンプシャー州で、その工業団地かなを持っているところがあるんですが、その工業団地のオーナー、土地のオーナーが、土地を売るときには、その土地をまずそのテナントに売らなきゃいけないと。で、テナントがその土地を買わないといった場合にのみ、その別の人に土地を売ることができるという、そういう形でその、テナントの権利を守る、そういう動きがありますが、それぐらいですかねということです。ありがとうございます。Thank you very much. 他の方、何かありませんか？ともですけど、私はやっぱり議員を増やさないと、やっぱりなかなかこう運動が拡大するのは難しいと思うんですよね。アジア太平洋資料センターの会員なんですけど、アメリカの南部の活動家と意見交換したときに、環境問題の運動で訴訟で勝った事例があっても、その州知事が変わったりすると、その裁判もまた一旦勝訴したものも再度提訴されて、でまた裁判にかけられて負けるとか、そういう事例がアメリカでは多々あるらしく、やっぱりこう議員をきちんと出して、そしてその裁判所の判断にも影響を及ぼすようなところまでいかないと、なかなかこうそういう運動の拡大っていうのは難しいんじゃないかなって考えています。So what she said is that we really need to have more politicians who are really conscious about our perspective of solidarity economy. So she had a opportunity to talk with an activist from southern U.S. and they had a suit on the environmental issues. They won, but a new governor in I don't know which state, but started once again another suit, and then the activists lost that problem. So you really need to have politicians, local politicians, who are really supportive of solidarity economy. Yeah. So the U.S. Solidarity Economy Network has been engaged since the spring in this, what we are calling Resist and Build. We had a Resist and Build summit. We were supposed to have it live, but then with COVID, we turned it into a series of online meetings. So we reached out to all or many of the national organizations that are working on system change. So some of them are, solidarity economy, and they really are articulating in terms of a post-capitalist analysis. Some of them are broader, right? Within their network, they have people that are more radical, all the way to people that believe that we can reform capitalism. So the idea was to convene national organizations who are talking about system change, and think about common ground and strategy. And so this is where these three spheres, so resist and build, and these three spheres of solidarity economy, which is the build, and then the electoral strategy, and then the grassroots organizing, and joining those three up, right? So I would say that solidarity economy, I think this is true in the US. I sort of think it's true many places. Solidarity economy is more focused on that, on the ground, building the solidarity economy practices, and isn't necessarily making a good connect with those other spheres. In any case, that's certainly true in the US, that we've been more focused on the build
than the electoral and the grassroots, the resist, right, organizing. So this is really a conscious effort to join those up. We added a fourth. So if you think about 3 intersecting spheres, in the middle, we added culture and personal transformation as something that overlaps all of those spheres. So transforming ourselves, our relationships, and transforming our culture, right? Obviously from one that's competitive and like individualistic to one that's more caring, cooperative, solidaristic. So that's, we are working towards that, being more multifaceted. I think U.S. solidarity economy will stay focused on the build part, but our idea is we need better integration and partnership with the strong organizations that are doing both electoral work and grassroots organizing work. ということで、米国連帯経済ネットワークは、この春よりその、抵抗を作るサミットというのをやって当初の予定では実際に会う予定だったんですけど、これが、コロナウイルスの関係で、オンラインになりました。でもうそのシステムの変革に取り組んでいるいろんな団体に私たちは連絡して、その中では連帯経済とか、ポスト資本主義みたいなことを言っているところもあれば、もうちょっと広い範囲で動いているところもあります。で、私たちのアイデアとしては、そのシステムの社会制度を変えるの変革について話題にしているいろんな団体を集めて、でそういったところの間で共通の戦略を、基盤とか戦略を見つけることを目的としているわけですね。で3つの分野としては連帯経済、選挙戦略、そして草の根組織ということで、私たち連帯経済はその、現場での、事例の創出に取り組んでいますが、ただ他の分野とも、つながることが必要ということなわけですね。で、この中であと、文化とか、個人的なその変革、そういったことにも、考えてまして、だから、今までのようにその競争的ではなく、より、連帯に基づいた人間関係を作らなきゃいかなければならないとか、そういうことも考えてまして、で、あと、その、連帯経済、私たちの連帯経済ネットワーク以外にも同じようなことをやっている、より強力な組織というのはたくさんあるので、そういったところと統合していくことも、やっているわけです。よろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。他の方何かありませんか？Then I have one question. I have the impression that within English-speaking countries, U.S. is the most relatively, perhaps relatively, but the U.S. is the most active country in terms of solidarity economy. That means, I haven't heard too much news from English-speaking Canada or United Kingdom, but the U.S. And this is very important, especially for Asia, because Asians usually don't understand French or Spanish. They are really, fed up with that kind of Latin-centric solidarity economy network, and so they really love American. Sometimes they really love American hegemony. This is another question, but. So my question is that, so my point is that in this sense, USA is very crucial in promoting solidarity economy in Asia as well, because Asians don't want to listen to France or Brazil, but US. So what's your, do you have some your opinion or idea in this respect, like
I know that there are a lot of, Asian, no, especially in the West Coast, you have a lot of, Asian, Americans, working on solidarity economy. Do you think we can connect such, Asian Americans with their, their, ancestors' countries? Oh, that's so interesting. I think you're right that solidarity economy is more well defined in the U.S. There are parallel things happening in other, like in the UK. I think there's a lot of things that are very much solidarity economy, but I feel like they don't use solidarity economy framing as much. And maybe they're friendlier to social economy, which to me is a subset of solidarity economy without the big picture framing, right? So it's particular practices, but it doesn't have the transformative vision necessarily, right? But I think in Europe in general, right, there's more friendliness. There's a longer history with social economy than solidarity economy. Certainly in the UK, I think you're right. There's sector by sector, co-ops are strong. This, that, and the other, right, is strong. But I don't feel, my sense is, and they'll use different terms. So they also have a new economy foundation, I think, or whatever they call it, new economy something, which is so vague, right? But I haven't seen a lot. There's some, but I haven't seen a lot of that solidarity economy framing. And in English-speaking Canada, you're right? There's sectoral stuff, but not as strong embracing of solidarity economy. So in terms of making the connection in the U.S., and if what you're particularly interested in is Asian Americans who are working in solidarity economy, yeah, there was, I know, Miguel, that you wrote to Yvonne. She really was organizing these Asian American solidarity economy gatherings and conversations and videos like webinars. I'm not sure where that's at right now. I know that she kind of pulled back for a while for personal reasons. So since she was really a driving force. So I think there's a potential there. When she organized those webinars, there was quite a lot of interest. And whenever I've gone to any of those convenings, yeah, it's been a really interesting mix of people of Asian descent coming together. And all in all, I would say, there's just a surprising number of Asian Americans who are involved and often in leadership positions. Not very well organized in terms of a group. But it would be great to be in touch, either solidarity economy in general in the U.S. with you all, or the Asian American. So I could certainly circle back to Yvonne and see what's going on with that. Okay. In my part also, I'll try to contact her to see, and especially to put each Asian community. So, Korean Americans want to talk with Koreans in Korea. Vietnamese American maybe, with Vietnam and so on. でここまでのことの点を訳しますと、僕の質問としては、英語圏は全体的に連帯経済ってそれほど盛んに使われている概念じゃないんですけど、その中で見て比較的、盛んなのはおそらくアメリカだろうと。例えば英語圏カナダやイギリスと比べてもアメリカの方が比較的盛んに使われていると。でその一方、アジアの多くの人はフランス語とかスペイン語しか通じない、英語が通じない連帯経済の環境にはっきり言って飽きしてて、英語が通じる人と話がしたいっていう、そういう状況があるんですね。そういう中で、アメリカで連帯経済をやっているとなれば、
だからフランスやブラジルで連帯経済が盛んと言っても聞かないような人でも、アメリカで盛んだと言えば聞くという、個人的にはそういったアメリカ覇権主義的な動向にはあまり好きではないんですけど、そのあたりについてどう思うかということを聞いたところ、確かにアメリカではそれなりに連帯経済っていうのの基盤がそれなりにできている一方、例えばイギリスでは、連帯経済という枠組みをほとんど使わず、その代わり社会的経済という、私たちからすると、その変革的なビジョンのない、社会的連帯経済の一種にしか過ぎないと思ってますけれども、そういうような感じなのに比べればアメリカの方がまだそういう基盤はあるだろうと。で英語圏について言えば確かにそういう感じで、連帯経済全体というよりはその中の一部、例えば協同組合とかNPO とかそういうのに特化した言い方はありますけれども、ただ、そのあたりは米国は違うということと、あとアメリカについてはイボンヌ・リュー、right? Her surname. Yeah, Yenryu. 多分中華系だと思いますけど、イボンヌ・リューっていう人がいまして、彼女がそのアジア系アメリカ人に向けの連帯経済についての集まりとかイベントをやってて、ウェビナーとかやってて、それについての情報があると思いますが、ちょっとこれあたりについては確認してみたいと思います。ただいずれにしろ、アメリカでそのアメリカ系みたいなアジア系アメリカ人のによる連帯経済の取り組みがあるのであれば、それをそれぞれのコミュニティの本国だから、例えば、韓国系の人がやってるのであれば、韓国本国と結びつけたりするのは非常に、興味深いのではないかということです。ホムンギョン先生、何かありませんか？せっかくなので。いいですか。ということで、もし他何かなければ、よしさん、何か。well, I actually wanted to ask this. It's kind of hard to put into. Okay, so I think the entrepreneurship is a particularly American thing where the U.S. is really strong at. And I just don't know how this American entrepreneurial spirit will meet with this what is it, the solidarity economy, etc. Because you could argue that they might be in conflict with one another. Like, one is what's wrong with capital? What's wrong with whatever we have? Like you guys are just complaining. Right? We've been just fine this way for this is America, right? I mean, I can hear that. I mean, if imagine somebody was talking in the Fox News or something, like how would you, how, I don't know, what's your take on that part of there's a lot of positive aspect of American entrepreneurship. I don't know what you think about this. Yeah. Miguel, do you want to translate that first? Or should I just you can follow. Okay. Yeah, that's an interesting question. I mean, so my day job, I'm a co-op developer, right? So that's a form of entrepreneurship. How do you help people develop, start up their own businesses? I don't necessarily see it in conflict. I think harnessing the people's drive, their creativity, their dedication, their willingness to work really hard, put in the long hours, even sometimes, right, lots of times, you're not making any profits. You're not hardly even covering your costs the first couple years, right? So a certain amount of sacrifice in the startup phase. It's a hustle, right? A hustle. Put it all to put it all together, to get your customers, to raise your capital, right? It's a hustle. And you really need a lot of drive. I think that is a positive thing. There's really no reason why the solidarity economy cannot also support and harness that. The only difference is that the hustle is more collective, right? Instead of the owner hiring a bunch of workers and then making money off the workers,
profiting off the workers, everybody is in it together and everybody shares the profits. I don't see any conflict necessarily with the entrepreneurial spirit, but it does need, the culture is hard to change, right? Even the people for us that we hire who are coming from pretty hard scrabble neighborhoods, and they often don't have any experience with entrepreneurship. They don't know anybody who successfully started their own business, right? It's tough, right? And then trying to change the mindset from a worker who clocks in at, in and out 9 to 5, and then is done with work, to thinking about, okay, now I'm an owner, and if there's an emergency at 7 o'clock at night, I need to deal with it, right? That's a hard culture shift, right? That takes time, and it takes an attention to training and education. But I don't see it necessarily as in conflict. Changing the mindset and the framing of what is entrepreneurship, that's challenging. ここまで訳しますと、その企業、事業を起こす方の企業ですね、エンタープリナーシップ、こちらは、この概念自体がすごくアメリカ的な概念だというじゃないかというのが、安さんの質問で、意見で、だからそういったその起業家精神がどのように連帯経済と結びつくかについて、ちょっとよくわからない。それって資本主義を批判している人たちにとって受け入れられるものなのかということなんですが、確かにそれに対するエミリーの回答としては確かに面白い、興味深い質問ですねということをおっしゃった後で、私自身が、彼女自身がその協同組合のデベロッパー開発のその推進役なので、これこそが、エンタープリナーシップ、企業であると、企業支援であるということですね。だからその点で私は全然、矛盾を感じません。ですから、事業を起こすためには本当にクリエイティブいろんなことをしなきゃいけない。で、最初の数年間はほとんど、利益が出ないような中ですごく、犠牲にしなきゃいけないことは多いわけですね。だから会社に出て9時5時で仕事をやれば、5時になればもうその、会社を出ていいというそういうようなのではないと。だからその雇われる立場から自分たちが共同で、事業を起こし、でそれで、だから必要であれば夜でも日曜でも、仕事に取り組まなきゃいけない、そういうような考え方を変えることがすごく難しいけれども、それと起業の時にその普通一般的な企業だとその個人で、会社を作ってそれで部下をいろいろ管理したりとかそういうような多角的な関係になるのに対し労働者協同組合の場合は、例えば5人なら5人で一緒にやっていこうという形に共同でやるので、そこの違いはあるけれども、企業エンタープリナーシップ自体については、違いがない、そういう考えです。いかがでしょう。他の方、最後に何かありませんか？なければちょっと、今日はこの点で、今日はこれでちょっと、終わりたいと思います。So thank you very much, Emily, for your presentation. And well, I don't know if you have any chance furthermore to visit Japan to see your, maybe, remote relatives or something, but in this case, someday I'd love to. だから日系人なのでおそらく遠い親戚とかは日本にもいると思うので、そういう人に会う、そういう親戚訪問を兼ねて皆さんともお話しできればというそういう話をしていました。ということで皆さん今日は、ありがとうございました。10月については、さらに北に行って、カナダはケベックの連帯経済について、社会的経済についてちょっと、企画していますので、どうぞお楽しみにということで。それでは、Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. It was fun. Nice to meet you all. Nice to meet you. Good day or night.